dam cio hna maw? Lungmali phu sin nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2024 Dipa ni 14 zinglei thawngchimnak kan rak thawk cang lai. Mai Ngun Ṭha Bor ka si. Ram cozah ralkap checkgate cu ZRA nih an kah. Hmunram zohfelnak tuahmi Chinram cozah ralkap le PDF Zoland kar ah i alnak a chuak. Chinram Hualngo ram hmunram i Chinram cozah ralkap hna an umnak Lengtlang checkgate cu ZRA EC nih December ni 11 zan suimilam 9 tluk ah an kah hna caah zan suimilam 11 tluk tiang kaphnih kar kahdohnak a chuak i cu hnu ah ZRA hriamtlai phu pawl hnulei an pil ṭhan tiah theih a si. Kahdohnak a chuah hnu December ni 12 ah Chinram cozah ralkap hna nih pehtlai in hmunram zohfelnak an tuah i an kirlei ah PDF Zoland nih an kham hna ruangah kaphnih kar i alnak a chuak tiah theih a si. Hmunram zohfelnak tuahmi Chinram cozah ralkap hna cu an kirlei ah Haimaw khua um PDF Zoland checkgate palnak nawl an hal hna i PDF Zoland nih an duh lo caah kaphnih kar i alnak a chuak tiah theih a si. HPO CDF Hualngo ram in ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun atu lio dohthlennak caan ahhin ral kong he pehtlai in buainak a fah lio caan ah rian kong ah siseh, a biapimi thil dangdang kong ah siseh, a herh ning in an geihkalnak nawl cu a hlan tein kan halmi hna a si. Atu hmunram zohfelnak kong he pehtlai zong in an geihpalnak nawl kan hal cangmi hna a si nain December ni 12 zan suimilam 7 hrawng ah hmunram zohfelnak tuah in a kirmi Chinram cozah ralkap hna cu an kham hna tiah a chim. Nawl kan in hal cangmi hna a si caah nan geihpalnak nawl kan onh ko un ti hna zongah a ngah lo. Meithal in i sawchih dirhmun tiang an phanh ruangah kan ralkap hna zong nih an tuar kho ve ti lo. Cuka ahcun kaphnih i thongh in i velhnak tiang a chuak rua. Mah nak cun a zual hma lem lo. Buainak dang chuakmi a um lo. Kanmah Chinram cozah ralkap hna zong an rak kir ṭhan cang. Kannih lei nih cun atu bantuk dohthlennak caan ah geihpalnak nawl, hmunram palnak nawl cu a hlankan in kan hal cangmi hna a si i a si khawh ahcun pakhat le pakhat i upatnak te he kal khawhnak nawl a um kan duh ko tiah HPO CDF Hualngo ram in ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun Chinland Channel ah a chim chap. Dohnak caan chungah cun Chinram cozah ralkap lei in nunnak liammi le hliamhma tuarmi an um hraw lo i ZRA EC lei in hliampumi an um kong tualchung a simi Laitu thonglaknak hrampi nih a chim. Hakha khuapi ah Palawa tualchungmi pa pakhat a tlau. Chinram Hakha khuapi ah Palawa tualchungmi pa pakhat a tlau kong chungkhat naihniam hna nih an chim. A luancia November ni 30 zinglei suimilam 7 tluk ah Hakha khuapi i a umnak inn in a chuak i a rak kir ti lo tiah theih a si. Leng a chuah lai ah zeihmanh a chim ta lo. Phone cu aa ken nain a phone power off ruangah chawnh khawh a si lo tiah a tlaumi pa i unu nih Kimo Media ah a chim. Tlaumi pa cu Salai Caw Zan Hla kum 26 a si i Chinram Palawa peng Miza khuami a si. A pa hi Hakha khuapi i khua an sak lioah atu bantuk in a tlau hi a si tiah naihniam hna le a chungkhat nih an chim. Salai Caw Zan Hla a hmumi le a konglam theimi nan um a si ahcun a unu phone number +959426533 le +959897271422 ah na kan pehtlaihnak lai kan in nawl hna tiah nawlnak zong an tuah. Mindat lampi cu caan karlak chung an kham. Mindat ah pehtlai in kahdohnak a fak. Chinram Mindat khuapi le Magway ramṭhen Saw khuapi pehtlaihnak lampi cu ralkong he pehtlai in caan karlak chung hman rih lo ding in ṭuanvo ngeitu hriamtlai phu hna nih an kham kong theih a si. December ni 12 ni thawk in Saw Mindat lampi cu hman hrimhrim lo ding le Coṭhu Saw lampi zong nan hman ding a si ahcun hmunram ṭuanvo ngeitu phu hna sinah theihternak nan tuah lai tiah Yong hmunram thonglaknak hrampi simi Yoa Lin Tan nih a langhter. Chinram Mindat khuapi lei zongah zei bantuk mawṭaw hmanh kal lo ding in an kham kong theih a si. Mindat khuapi zongah December ni 12 ni thawk in kahdohnak aa thawk ṭhan. Meithal puahkeh thawng naih tein kan theih. Raltuknak vanlawng zong in bom an thlak. Motor lampi zong an phihkhar tiin kan theih. A cang cuahmahmi kahdohnak ruangah a si kho tiah Mindat peng chungah ralhrialmi pakhat nih a chim ve. A luancia November ni 9 ni thawk in Mindat khuapi le Falam khuapi ah a ummi sac ralhrang pawl cu Chin Brotherhood le ṭangṭi phu nih luhhnawh in an kah hna i pehtlai nawn in kahdohnak a fak. Kahdohnak caan chungah kaphnih in a thimi le hliamtuarmi an tlawm ti lo nain an melu zat tu cu fiang tein kan thei kho rih lo tiah Mindat le Falam tualchungmi nih an chim. December ni 12 zongah sac ralhrang nih Magway vanlawng bual in Mindat khuapi ah Y-12 vanlawng in 12 mm bawmlung pahra phir, pung sarih phir, panga phir tiin lung 75 hrawng an thlak pinah raltuknak vanlawng in pang 500 ritmi bom voili tiang an thlak tiah Mindat peng thonglaknak hrampi HKL Mindat nih a langhter ve. ABC, USA le CBNA nih dirhmi CPRI tawlrelnak in Mizoram Chief Minister Pu Lalduhoma le Chin hriamtlai phu hnih hna cu zanriah an dumṭi hna. American hrambunh CBC, USA le CBNA Khrihfabu hna nih an dirhmi Chinram daihnak le i remṭhannak ding rianṭuantu phu Chin Peace and Reconciliation Initiative CPRI tawlrelnak in Mizoram Chief Minister Pu Lalduhoma Chin hriamtlai phu hnih hna a simi Chinram Cozah, CNF, CNA le ICNCC Chin Brotherhood hna cu December ni 10 zan ah khan zanriah an dumṭi hna tiah theih a si. Zanriah an dumṭi hnanak hmun ahcun Mizoram Chief Minister Pu Lalduhoma nih Chin miphun, Zo miphun hna cu minung tlawmte lawng kan si ruangah kanmah le mah lungrual tein um dingin zapi hmai ah biachimnak a ngeih kong theih a si. Cu hmun ahcun Chinram daihnak le i remṭhannak ding rianṭuantu phu Chin Peace and Reconciliation Initiative CPRI in Vice Chairman a simi CBC USA General Secretary Reverend Dr. Ceu Lian Thang zong aa tel kho i Chairman a simi CBNA General Secretary Reverend Dr. Biak Lian Thang tu cu aa tel kho lo tiah theih a si. Mizoram ramkulh in tualchungmi nih an dirmi phu hna a simi Central Young Mizo Association CYMA, Mizo Zirlai Pawl MZP, Mizo Student Union MSU, Zo Unification Organization ZORO phu hna zong an i tel i minung 58 an i tel kho tiah theih a si. Pakku peng um Pyusawhti sakhan la kahdohnak ah sac palruk an thi i minung pasarih an tlaih hna. Hriamnam le tangka tam ngai an lak. Magway ramṭhen Pakhoku peng Ilale khua Pyusawhti sakhan cu kahdoh in an lak i sac ralhrang lei palruk an thi pinah minung pasarih an tlaih hna i meithal zun 18, hriamnam dang tam ngai, sui le tangka tam ngai zong an lak chih kong Earthquake People Defense Force in ṭuanvo ngeitu pakhat nih December ni 33 ah a chim. A luancia December ni 11 zinglei suimilam 6 tluk ah Pakhoku peng Yilale khua um sac ralhrang kuttang Pyusawhti sakhan cu number 8 Kawlum hruainak in dothlennak hriamtlai ṭangṭi hna nih luhhnawh in an kah i suimilam pakhat renglo chung kaphnih kar kahdohnak a chuak. Cu kahdohnak ahcun sac ralhrang lei in minung paruk an thi i minung pasarih an tlaih hna pinah meithal zun 18 tal in hriamnam tam ngai sui le tangka tam ngai zong an lak chih kong number 8 Kawlum nih phungning tein an thanh. Pyusawhti sakhan la kahdohnak caan chungah sac ralhrang nih cunglei in voili tiang an kah bawmh hna ruangah number 8 Kawlum Student Armed Force SAF le People Liberation Army PLA hriamtlai phu in ralkap pahnih nih ram le miphun caah an nunnak an pek i ralkap pathum le tualchungmi pathum tiin minung paruk nih hliamhma an tuar tiah theih a si. Ṭhi sakhan chungah cun hriamngan tal in meithal zun 18, kuanbawm 10, meithal kuan pawl 2000 hrawng le ralthuam tam ngai, selung pahnih, sui ṭhi pakhat, sui kutdong hrawlh pahnih, sui tumbul pahnih, motor pakhat, freezer pakhat, tangka 145, dollar 102 le thaimba 70 zong kan lak chih tiah number 8 Kawlum nih an langhter. Cu kahdohnak cu number 8 Kawlum hruainak in Student Armed Force SAF, People Liberation Army PLA, Earthquake People Defense Force, Pakokku pengkomh local PDF battalion le Kama Revolution Force ṭangṭi phu hna nih an kalpimi a si. Peng ah sac pahnih cu anmah hmanmi bomb lamhsualnak in an thi. Sagaing ramṭhen Tamu peng ah sac ralhrang pahnih cu anmah hmanmi bomb an i lamhsual caah an pahnih in an thi tiah thawnglaknak hrampi nih an chim. A luancia December ni 11 zan ah Tamu peng Cumpinta khua ah hrambunhmi sac ralhrang pahnih cu anmah nih an hmanmi bomb an i lamhsual ruangah an thi tiah theih a si. December ni 11 zan ah khan Cumpinta khua lei ah bomb lung hnih a puak. A puah thawng a thang ngaingai. Sac ralhrang pahnih an thi tiin anmah chung lila sinin kan theih. Sac ralhrang nih an hmanmi bomb ruangah tualchungmi nunnak liammi le hliamtuar zong an um. Inn zuat saṭil na le caw zong bomb lamsual ruangah a thimi an tlawm ti lo tiah tualchungmi pakhat nih a chim ve. Atu bantukin bomb i lamsual ruangah a thimi sac ralhrang pahnih cu tualchung hriamtlai phu hna nih drone in bomb an thlak hnawh hna ruangah an thih hi a si tiin sac ralhrang nih thawng dik lo an chim tiah tualchungmi hna sinin theih a si. Tamu peng Minta khua le Cumpinta khua kiangkap ramtang le leikuang hna ah sac ralhrang le an kuttang hriamtlai phu pawl nih bomb pawl an hman tiah tualchungmi nih an chim. Ramṭhen ah kumkhat leng chungah tualchungmi 900 leng an nunnak a liam i minung 1000 leng hliamhma an tuar. Sagaing ramṭhen ah a liamcia 2023 July thla in tukum 2024 August thla tiang thla 13 chungah sac ralhrang kut in tualchungmi 958 an nunnak a liam i minung 1119 nih hliamhma an tuar tiah kherhlainak a tuahtu phu Data for Myanmar nih December ni 12 ah an thanh. Thla 13 chung i nunnak liammi hna lakah sac ralhrang kut in nunnak liammi minung 698 an si i dothlennak hriamtlai phu hna kut in minung 152 an nunnak a liam ve. Pahnih kar kahdohnak ruangah le a dangdang thahnawnnak ruangah nunnak liammi minung 117 zong an i tel. Nunnak liammi tualchungmi zatuak 93 cu timhciamam tein sac ralhrang nih thahnawnmi le cunglei hriamngan kahdohnak ruangah a thimi an si tiah Data for Myanmar nih an langhter. Sagaing ramṭhen chungah pengkomh 13 a um i cu chungah cun Kale pengkomh, Monywa pengkomh, Shwebo pengkomh le Sagaing pengkomh hna ah tualchungmi nunnak liammi an tam bik. Hliamhma tuarmi le nunnak liammi zatuak 35 cu nu le ngakchia an si tiah kherhlainak a tuahtu phu Data for Myanmar nih an chim. Atu bantuk in tualchungmi nunnak liammi le hliamhma tuarmi an tamnak a ruang bik cu hriamtlai phu hna nih ralkap phunglam ṭha tein an zulh lo ruang, tualchungmi le hriamtlai phu hna thleidang loin kahdohnak an tuah ruangah le tualchungmi hna hliamhma tuarmi an tlawm nakhnga a hlankan in ralring tein um cio dingah i runvennak lei thazaang a der deuh caah a si tiah kherhlainak a tuahtu phu Data for Myanmar nih cun thawng an thanhmi ah an langhter chih. Thawng peng ah sac anmah le mah an i kap sual i minung pakhat a thi, pahnih hliam an tuar. Tanintari ramṭhen Launglung peng ah sac ralhrang pawl anmah le mah an i kah sual ruangah minung pakhat a thi i pahnih nih hliam an tuar kong Launglung peng PDF in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. December ni 12 ah Thawei lei in Launglung peng ah rallam sialmi sac ralhrang pawl cu Miyak khua an phak ah motorcycle aa citmi mino pahnih an kham hna i an check hna lio ah an zaam tiah theih a si. A zaammi mino pahnih cu sac ralhrang nih an dawi hna i an kah hna lio ah Miyak khua ah a tangmi sac ralhrang pawl nih 40 mm hriamngan in an kah ve hna i sac ralhrang pawl umnak hmun ah tla in puahkehnak a chuah caah sac ralhrang pakhat a thi i minung pahnih hliam an pu tiah Launglung peng PDF in ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun khatit ah a chim. Cu hnu ah sac ralhrang pawl nih thiangphurmi motor pakhat cu hramhram in an kham i a thimi sac ralhrang ruak le hliampumi pahnih cu sizung ah an kalpi hna tiah theih a si. Sac ralhrang pawl nih Launglung peng chaklei hmunram um khuate hna cu December ni 12 zing in an luhhnawh i tualchung mi cheukhat zong an tlaih hna nain minung zeizat an tlaih hna ti cu fiang tein kan thei kho rih lo tiah tualchungmi nih an chim. KIA nih an hung hakmi hmunram chung um Taluk Myanmar ramri gate dihlak an on ṭhan hna. Kachin ralkap KIO KIA hruaitu hna le Taluk cozah tonbiaruahnak an ngeih hnu ah KIO KIA nih an lakmi hmunram chung i Taluk Myanmar ramri gate dihlak cu Taluk ram nih an on ṭhan cang hna tiah Laiza hrambun KIO thonglaknak hrampi nih an chim. KIO KIA humhakmi Taluk Myanmar ramri gate dihlak cu December ni 33 zing ah an on ṭhan cang hna. Chawlet chawhrawlnak lei kong he pehtlai in KIO KIA ṭuanvo ngeitu hna le Taluk cozah hna cu tonbiaruahnak an ngeih ruangah on ṭhan hi a si tiah Laiza hrambun KIO thonglaknak hrampi nih a chim. A luancia December ni 8 ah KIO KIA Chairman General Apala hruaimi KIO palai hna cu Taluk cozah sawmnak in tonbiaruahnak an ngei i pehzulh in ceihmainak an ngei tiah theih si. KIA humhakmi hmunram chungah an on ṭhanmi Taluk Myanmar gate pawl cu Laiza, Luaije, Maijayan ramri checkgate hna a si i KIO KIA humhakmi hmunram chungah a tang rihmi Taluk Myanmar ramri gate pawl zong an on ṭhan dih lai tiah theih si. Talin peng ah motorcycle pasarih in humhimnak lak ding ah a chuakmi sac an kahdoh hna i minung pahnih an thi. Pagu ramṭhen Natalin peng ah motorcycle pasarih in humhimnak lak ding ah a chuakmi sac ralhrang pawl cu tualchung hriamtlai phu hna nih bomb puahhnawh in an kahdoh hna i minung pahnih an thih kong Battalion 31 Division 3 Dominic Army in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. December ni 12 zanlei suimilam 5 le 24 tluk ah Natalin peng chungah motorcycle pasarih in humhimnak lak ding ah a chuakmi sac ralhrang pawl cu tualchung hriamtlai phu hna nih bomb puahhnawh in an kahdoh hna caah motorcycle pathum an khen i sac ralhrang lei in minung pahnih an thi. A thimi sac ralhrang ruak pahnih cu motor in Natalin khuapi ah an kirpi ṭhan hna tiah theih si. Motorcycle pasarih in humhimnak lak ding ah a chuakmi sac ralhrang pawl cu Lemei-in khuapawng ah bomb puahhnawh in kan kahdoh hna hi a si. Cu kahdohnak ah sac ralhrang pahnih cu hmunril ah an thi colh. A thimi sac ralhrang ruak pahnih le an cycle cu Ford motor in Natalin khuapi ah an kirpi ṭhan hna tiah Battalion 31 Division 3 Dominic Army in ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun a chim. Laimi January thla thawk in Thailand kalnak e-visa cu online in sok a ngah cang lai. Myanmar rammi hna nih a ra laimi 2025 January nikhat ni thawk in Thailand ram kalnak e-visa cu online in sok a ngah cang lai tiah Yangon khuapi hrambun Thailand Embassy nih December ni 12 ah an thanh. Myanmar rammi hna pinah Myanmar ram chung i a ummi ramdangmi hna zong nih sok khawh a si lai. Visa sok hnu ah visa man cu Thailand Embassy visa counter ah caan khiahpiakmi ni ah pek a si lai. Visa sok cu ni hra in 15 chung a rau kho. Visa sok tikah a herhmi catlap a tlamtlin lo le a deu a si ahcun a visa cu hrawhpiak cancel ṭhan a si lai. E-visa kalphung thlen a si caah December 25 in ni 31 tiang visa sok cohlan a si rih lai lo tiah Yangon khuapi hrambun Thailand Embassy nih an langhter. A luancia caan ahcun Myanmar ram in Thailand ram kalnak visa sokmi pawl cu Thailand Embassy ah anmah pumpak in an kal i an va tlar tawn nain atu cu kal hau ti loin online in sok a ngah cang lai tiah theih a si. Peng ah sac nih hriamngan an kah i tualchungmi pali an thi, minung pariat nih hliam an tuar. Mandalay ramṭhen Mataya peng Sachin khua ah sac ralhrang nih hriamngan an kah i kum 12 ngakchia pakhat tal in tualchungmi pali an thi. Minung pariat nih hliamhma an tuar tiah tualchungmi nih December ni 33 ah an chim. Mataya khuapi le a pawngkam ah umhmun khuarmi sac ralhrang pawl nih khuate hna ah nifatin hriamngan an kah ruangah December ni 8 le ni 11 ni ah nunnak liammi an si tiah tualchungmi pakhat nih a chim. December ni 11 ah sac ralhrang hriamngan khennak in Tayacho sang ah khuasami minung pathum an nunnak a liam i December ni 8 ah minung pakhat a thi ṭhan. Minung 10,000 hrawng an umnak hmun Sacing khua in tualchungmi hna cu an dihlak in ral an hrial tiah RFA nih a chim. Chin kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna. Roling le.